Singx Nzung 53. Baamh mienh hngongx kungx zoux waaic sic. Jiu bun dorh nzung nyei mienh ziux Maa^haa^latv, Ndaawitv zoux nyei Matv^kin Nzung. Mienh hngongx mienh yiem hnyouv gorngv, Maiv maaih Tin-Hungh lorqc. Ninh mbuo waaic haic, zoux gamh nziev haic nyei zuiz. Maiv maaih yietc dauh zoux longx. Tin-Hungh yiem tin-dorngh mangc njiec, mangc baamh mienh. Oix mangc gaax, maaih haaix dauh maaih cong-mengh, maaih haaix dauh lorz Tin-Hungh. Mouz dauh mienh tuix nqaang, dauh dauh fih hnangv nyei waaic nzengc. Maiv maaih haaix dauh zoux longx, yietc dauh yaac maiv maaih. Zoux orqv nyei mienh maiv hiuv haaix nyungc fai? Ninh mbuo naqv yie nyei baeqc fingx hnangv ninh mbuo nyanc hnaangx nor. Ninh mbuo yaac maiv tov Tin-Hungh. Ninh mbuo yiem wuov za'gengh gamh nziex haic. Maiv maaih jiex ndongc naaiv gamh nziex. Weic zuqc Tin-Hungh oix zorqv dongh liepc ciangv daaih mborqv meih wuov deix mienh nyei mbungv faatv nzaanx nzengc. Meih oix bun ninh mbuo zuqc nyaiv weic zuqc Tin-Hungh nqemh ninh mbuo. Tov bun I^saa^laa^en Mienh nyei njoux en yiem Si^on cuotv. Tin-Hungh bun ninh nyei baeqc fingx nzuonx daaih duqv longx hnangv zinh ndaangc wuov zanc. Yaakopv nyei zeiv-fun ziouc maaih orn-lorqc. I^saa^laa^en Mienh oix njien-youh.